Татарым, уҡыу кәрәк, уҡыу кәрәк. Арабыҙҙа наҙандар күп, уҡыу һирәк. Аңғыра айыуҙан Уралдағы ҡурҡҡандай, эй, туғандар, наҙанлыҡтан ҡурҡыу кәрәк. Илтифат ит, уҡыуҙалыр шәрәфәттәр. Яһиллыҡтан килә ятыр ҙур афәттәр. Уҡығандар күктә осор, һыуҙа йөҙөр, юҡтыр унда әүлиәлек, кирәмәттәр. Уҡығанға был донъяла жәләл булыр, харам тигән күп шәйҙәр хәләл булыр. Ырыҙ дәүләт шишмәһен асам тиһәң, ғилем, һөнәр берҙән-бер әмәл булыр. Алтыға берҙе ҡушып һан ун булмай. Сәғәтте алға бороп төн көн булмай. Белемлелек арыҫландан көслө батыр. Шуға атланмай, һинең төшөң һис өн булмай.